Mau taeaʻe, mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo faʻahou mai nei tā tātou haʻapurororaʻa i teie poʻipoʻi, ʻoutou e pārahi ra i te vāhi fakataʻa i teie haʻapurororaʻa, e tae noa atu ia ʻoutou tē ātea mai, tō te mau motu atoʻa, e tae noa atu i te feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. E fāriʻi ʻāmui mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa. E tōpū ia tātou, tō tātou ʻorometua Firipi Tioni, ʻo tei ʻāmui faʻahou mai, nō reira, te ʻorometua Firipi, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, māuruuru. E tae noa atu i tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito e piti. Nō reira, tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia maitaʻi tā tātou faʻaroʻoraʻa mai i te faʻaitoitoraʻa o tē ravehia atu, mai ʻō nei atu i roto i te pū haʻapurororaʻa i teie poʻipoʻi nei. Tē vai nei tā tātou nūmera niuniu, ʻoia hoʻi te nūmera 49 45 59 e te 60. Mai te peu e tē vai nei te tahi mau manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro i te hōroʻa mai, manaʻo turu ānei e fāriʻihia te reira, e manaʻo pātoʻi ānei e fāriʻi-atoʻa-hia te reira. Nō reira tātou i teie poʻipoʻi nei, tē haʻamata ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, nō reira faʻaea noa mai tātou maʻa taime iti, e faʻaoti atu tō ʻoutou tāvini i tō tātou pureraʻa haʻamataraʻa. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiaʻi, tei pāruru ia mātou e tae roa mai i teie taime nei. Teie faʻahou ā mātou i roto i teie piha tā ʻoe i faʻataʻa nō mātou. I ʻō nei mātou e paraparau ai i te tahi vāhi nō roto mai i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē riro ei tauturu, ei faʻaitoito ia mātou i terā mahana i muri iho i terā mahana. Parau mau, tē vai nei tō mātou ʻere i te ʻiteraʻa i te faufaʻa rahi, i te tātararaʻa i te tahi mau parau e vai nei i roto i teie puta ʻApotarupo. Nō reira, tē tāparu ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi mai i rotopū ia mātou, e ʻia riro ʻo ʻoia, e ʻo ʻoia e tō mātou ʻorometua, i teie poʻipoʻi mai teie taime atu, e tae noa atu i te taime e faʻaoti ai mātou. Nō reira tō mātou Atua, tō mātou tei hinaʻaro tāparu ia ʻoe i teie taime nei, e te mau manaʻo rau atoʻa o tei ʻore e noaʻahia i te tāparu atu ia ʻoe, tā ʻoe rā e ʻite ra o te au nō mātou, nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe Aro. Te mea te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, ʻia ani e mātou i teie mau maitaʻi, i roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Parau, tō ʻorometua Tioni, māuruuru faʻahou i tō tātou fārerei, tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E tae noa atu i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi nei. E fāriʻi faʻahou mai ai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa. I teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te pene 6 nō te puta ʻApotarupo. E i roto i teie pene 6 nei, tē faʻahitihia ra te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e ono. Teie nei, tāpaʻo tāʻati mātāmua, te piti, te toru, te maha, te pae, e te ono. Tē vai ra te mau tātararaʻa o tei tātarahia atu ia tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e tāmata rā tātou i teie poʻipoʻi nei, te hiʻo faʻahou i taua mau tāpaʻo tāʻati e hitu ra, mai roto mai tō tātou taeaʻe ʻorometua, Philip Tioni. Philip, tei iā ʻoe ra. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā tātou ʻāparauraʻa i teie mahana ʻāpī. Mai teie atu taime, teie hepetoma tā tātou e haere nei, tā tātou tumu parau rahi e hiʻo mai i roto i te maʻa taime iti, maoti rā, te parau ia, nō te mau taʻata nō te Atua i tāpaʻohia. Teie nei, e aha te parau nō rātou i roto i te tumu parau, tō teie hepetoma, tā tātou e paraparau maʻa taime iti. Tē nā ʻō ra i roto hoʻi i te puta ʻApotarupo, pene 7 ʻīrava 14. ʻO te feiā teie, ʻo tei haere mai, mai roto mai i te ʻati rahi. E ʻua horoihia tō rātou mau ʻahu, e ʻua tuʻuhia i te ʻū ʻuoʻuo nō te toto o te ʻArenio. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Te feiā terā, ʻo tei horo mai nā roto mai i te mau ʻati rahi, i roto i te mau tau tā tātou i tuatāpapa i terā hepetoma i maʻiri aʻe nei. E ʻua horoihia rātou i te ʻahu, faʻaʻahupuhia rātou i te ʻahu, e tō rātou ʻahu pūteatea i te toto o te ʻArenio. Nō reira, hou tātou e haere atu ai i te mau parau nō teie mahana, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. I terā hepetoma i maʻiri i muri tātou, ʻua paraparau tātou i te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e ono. ʻOia hoʻi, parauhia ia tā tātou i ʻite, ʻua faʻahitihia mai tātou i roto i nā tāpaʻo mātāmua e maha, e puaʻahorofenua. Tē vai ra te puaʻahorofenua teatea, te puaʻahorofenua ʻuteʻute, te puaʻahorofenua ʻereʻere, e te puaʻahorofenua māheahea. E i muri iho mai te reira, te pae o te tāpaʻo tāʻati, te mau vārua ia i raro aʻe i te fata tūtia, tē piʻi ra tō rātou reo ē, mai te aha te maoro, tāhoʻo mai ai ʻoe tō mātou mau pohe i te taʻata o teie ao. Terā, nā tau e pae, o te tāpaʻo tāʻati e pae, parau tātou terā, te haʻamataraʻa ia o te ʻevaneria, ʻaore rā, e parau-atoʻa-hia, nō te mea hōhoʻa paʻarahinu terā e haʻamata mai ra. ʻOia hoʻi tā te auraʻa, te hororaʻa. E ʻere terā hororaʻa faʻatītīʻaauʻaraʻa, e ʻere, te hororaʻa rā teie o te ʻevaneria. Tā Ietu i haʻapiʻi i te mau pipi, tāna i haʻamau mai, mai te tau o te mau ʻāpōsetolo, haere mai e te mau tau i muri mai, e haere roa mai te tau hopeʻa. Nō reira, terā, nā tāpaʻo tāʻati e pae, nā tāpaʻo tāʻati mātāmua e pae, ʻua ʻite tātou i te parau nō te ʻĒtārētia, tei haʻamata mai, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea nā roto i te ʻoaʻoa, mea nā roto rā i te ʻati. E rave mai tātou, tā tātou puaʻahorofenua mātāmua, ʻoia i terā tau, ʻua ʻite tātou, matahiti 31, haere mai te matahiti 100, ʻoia hoʻi te tau ia nō te ʻĒtārētia mātāmua, te ʻĒtārētia ʻāpōsetolo, tei maʻirihia tōna iʻoa ʻo ʻEfetia, tā te auraʻa, tōna iʻoa ʻEfetia, ʻoia hoʻi, te here mātāmua. Te here mātāmua o te taʻata tei faʻaroʻo i te ʻevaneria o te here o Ietu i teie ao. Haere mai tātou i muri iho mai, te matahiti 100, haere mai tātou i te matahiti 300. ʻOia hoʻi, parauhia te reira, te tau o te murina. Te murina, terā te auraʻa, e tau maramara. Tā ia tōna auraʻa, te ʻĒtārētia Teretetiāno i roto i te reira ārea taime, ʻua fārerei rātou i te mau ʻati, te mau pohe, te mau māuiuiraʻa, te mau hāmani-ʻino-raʻa, tei ravehia i niʻa i te feiā faʻaroʻo i te mana hau Roma ʻētene, ʻaore rā Roma ʻemepera. Muri iho mai, haere mai ai tātou i niʻa i te toru puaʻahorofenua, tau pōiri, puaʻahorofenua ʻereʻere. ʻOia hoʻi, terā tau, te tau ia, ʻua haʻamata te ʻĒtārētia Teretetiāno i te tāiva, apostasie. ʻUa faʻaruʻe i te parau nā te Atua, nō reira, mea pāpū maitaʻi, ʻia faʻaruʻe anaʻe te māramarama o te parau nā te Atua, e topa tō teie ao i roto i te pōiri, terā e hōhoʻa. Nō reira, e hōhoʻa roa tō terā tau, te tāivaraʻa a te ʻĒtārētia, te faʻaruʻeraʻahia te parau mau e te parau tiʻa a tō tātou Fatu, a tō tātou Atua. Rave mai ai te mau taʻata Teretetiāno iho ā i te mau tutuʻu nō roto mai i te mau haʻamoriraʻa ʻētene. Mea roa terā tau, matahiti, tā tātou i ʻite, ʻoia hoʻi, mau matahiti fifi, mau matahiti ʻati, haʻamata mai te reira, mai te tau o Peretamo. Peretamo, tā te auraʻa, faʻateiteihia. Te taime ia, haʻamata ai te ʻĒtārētia Teretetiāno, haere i niʻa i te terono, tō vai terono, tē parau ra Ietu ē, te terono o Tātani. Te terono o Tātani, e hōhoʻa ia nō te terono o Roma ʻemepera, hāmani ʻino i te mau taʻata faʻaroʻo tei rave-ʻino-hia e rātou i roto i terā mau tau. Muri mai, haere mai ai tātou i te parau, tē faʻahitihia ra te parau, ʻo vai terā tau e parauhia ra, te tau māheahea. ʻOia hoʻi, parau anaʻe māheahea, e hōhoʻa ia nō te mau anotau pohe. Mea rahi te feiā i pohe, nō te aha? Nō te ʻevaneria a Ietu, nō tōna iʻoa, nō tāna parau mau. E te tau roaroa aʻe te reira o te ʻāʻai o te ʻĒtārētia Teretetiāno, haʻamata mai, mai te matahiti 538, haere roa mai tātou i te matahiti 1798. Muri mai terā, haere mai ai tātou i niʻa i terā tāpaʻo tāʻati pae, te mau reo o terā feiā i raro i te fata tē piʻi ra i te tahi piʻi a Iehova, mai te aha te maoro. E ʻoti, ʻua haere mai tātou i niʻa i te tāpaʻo tāʻati ono, ʻere, tā tātou i ʻite ra, ʻoia hoʻi, e aha te faʻaʻitehia i roto, ʻāueueraʻa fenua, e te mau tāpaʻo i roto i te reva, te haʻapōiriraʻa, te maʻiriraʻa fetiʻa. E terā tau, haʻamata mai i muri aʻe i te 18 o te tenetere. ʻOia hoʻi, parau tātou, matahiti 1798, haere roa mai ai tō tātou tau. E terā tau, te mau tau terā i ʻitehia terā mau tāpaʻo, Faʻaʻiteraʻa, tā Ietu i faʻaʻite, mau tāpaʻo, faʻaʻite ra, tē piri ra te tau i te hopeʻa. ʻUa tupu te reira, mai tā tātou hiʻo mai, i roto i te hepetoma i maʻiri aʻenei. Nō reira, teie poʻipoʻi, ʻua tae mai tātou i niʻa i te parau nō te tāpaʻo o te mau taʻata o te Atua. Hou te tāpaʻo hitu tae mai ai, parauhia teie ārea, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, hōʻē faʻataimeraʻa. Hou te Atua e faʻaoti ai te parau nō teie ao. Faʻautuʻahia ai te feiā tei ʻore i faʻaroʻo. Te faʻautuʻahia te feiā tei hāmani ʻino, tei faʻaʻino i te parau nā te Atua, tei ruri ʻē i te parau mau a te Atua. Tā e tauraʻa, e tau teie, tā te Atua e faʻataʻa, e haʻapāpū te Atua i te parau nō te mau taʻata, te mau taʻata nōna. Tā tātou ia, e faʻaroʻo mai tā tātou taiʻoraʻa nā mua roa, nā roto mai tō tātou taeaʻe, o te pene 7, mai te ʻīrava 1, tae roa i te ʻīrava 7. Voilà. Faʻaroʻo mai tātou i tā tātou taupuʻe ʻīrava e taiʻohia atu, i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, e te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, e i muri aʻe i teie nei mau parau, ʻite atu ra vau e toʻomaha puʻe merahi te tiʻa-noa-raʻa i nā hiti e maha o te fenua nei, i te tāpeʻaraʻa i nā mataʻi e maha o te ao nei, ʻia ʻore te mataʻi ʻia farara i niʻa i te fenua nei, e te tai, e te mau mea atoʻa ra. E ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi ā, i te ʻaearaʻa i niʻa aʻe i te hiti o te rā ra. E tei iāna te tāpaʻo o te Atua ora ra. ʻUa piʻi hua mai ra tāna reo i nā merahi toʻomaha ra, tei hōroʻahia mai te mana nō rātou, ʻia rave i te fenua e te tai. ʻĪrava 3, nā ʻō mai ra, ʻeiaha na e haʻuti noa atu i te fenua e te tai, e te mau rāʻau atoʻa, ʻia hope rā tō mau tāvini o tō tātou Atua i te tāpaʻohia e mātou tō rātou rae. ʻĪrava 4, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te rahiraʻa o te feiā i tāpaʻohia, 144 000 i tāpaʻohia, nō te mau ʻōpū atoʻa o te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra. Te ʻōpū o Iuta, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Reupena, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Tata, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o ʻAtera, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Naphatali, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Manate, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Timeona, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Revi, 12 000 i tāpaʻohia. E te ʻōpū o Itatara, 12 000 i tāpaʻohia. Terā, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei tā tātou taiʻoraʻa parau nō te haʻapiʻiraʻa. I roto i te ʻApotarupo pene 6 nā mua roa, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra te parau, ʻua tae hoʻi i te mahana rahi nō tōna ra riri, ʻo vai te taʻata e mau. Roto i tā tātou ia, te ono o te tāpaʻo. Mahana riri rahi o Iehova. Tē ui ra tātou, e riri terā nō te aha? Te riri parau-tiʻa terā o te Atua, tāna e faʻaʻite i terā nūnaʻa rahi, terā feiā tei hāmani ʻino i tōna mau taʻata i roto i terā nā tau e ono o nā tāpaʻo tāʻati tā tātou i tuatāpapa. Te feiā i faʻaruʻe i roto i te ʻati, hāmani-ʻino-hia, taparahihia, mea rahi te ʻohipa i ravehia nō rātou. ʻUa tae i te hora e faʻaʻite te Atua i tōna riri. Tē nā ʻō ra ē, te faʻaotiraʻa o te ono o te tāpaʻo, tā tātou i taiʻo nei, tā tātou i faʻaroʻo mai ra tōna taiʻoraʻa, tē ʻāfaʻi ia tātou i te mau ʻohipa hopeʻa roa nō te ʻāʻamu o tō tātou paraneta, tō tātou fenua. E faʻahope-roa-hia ai i te piti o te haereraʻa mai o Ietu. Nō reira, teie mau parau, faʻaʻite ra ia tātou te mau ʻohipa hopeʻa teie tā te Atua e rave, hou tō tātou Fatu Ietu haere mai ai. Nō reira, tei roto ia i te pene 7 o te ʻApotarupo, tuʻuhia mai te hōʻē pāruru i te ono o te tāpaʻo tāʻati, tā tātou i taiʻo nei, te mau parau. E te ʻiritiraʻa i te hitu o te tāpaʻo tāʻati, hōʻē faʻataimeraʻa terā, tā tātou ia hiʻo. Nō reira, te uiraʻa mātāmua nā tātou i teie poʻipoʻi, tē nāhea ra te ʻāpōsetolo Paulo i te faʻaʻiteraʻa i roto i tāna ʻepisetole. Terā mau tenetere maoro nō te mau ʻati fārereihia i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia mau a Ietu, mai te taime o ʻEfetia, tae roa mai i te taime o Tuatira. I roto i te ʻāpōsetolo Paulo, ʻua pāpaʻi ʻōna i te tahi parau faʻahaʻamanaʻoraʻa. Tā tātou atoʻa ia e taiʻo i te taime, te mau fifi. Tē nā ʻō ra, i roto i te Hepera pene 11, ʻīrava 37, tae roa atu i te ʻīrava 40. I pehihia rātou i te ʻōfaʻi, e ʻēhia i rōpū ia rātou e taʻa ʻē atu ra. I haʻavarehia, taparahi pohe roa hia i te ʻoʻe. I ori haere noa rātou mā te ʻahu ʻiri māmoe, e te ʻiri puaʻaniho, mā te faufaʻa ʻore e te ʻati rahi, e te hāmani-ʻino-raʻa-hia ra. ʻAore hoʻi teie nei ao i au i taua feiā ra, i ori haere noa hoʻi rātou i te mētēpara, e niʻa i te mouʻa, e te tāponiraʻa i roto i te mau ana, e te mau ʻāpoʻo o te fenua nei. ʻO Paulo tei pāpaʻi i terā parau faʻahaʻamanaʻoraʻa i te ʻohipa i ravehia e te ʻenemi, niʻa i te mau taʻata o te Atua, tei ʻāfaʻi i te ʻevaneria. E ʻati rahi tō terā feiā i roto i terā tau maoro. Terā ia tau, mai te tau o tā tātou i faʻahiti nei rāua e Tuatira. 538, 1798. Te mau feiā terā i hāmani-ʻino maitaʻihia e te ʻenemi. ʻAita e tuʻutuʻu. Nō reira, eʻita te reira mau mea e moʻe i mua i te Atua. Rē? Terā ia mau tenetere maoro nō te mau ʻati fārereihia i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia mau a Ietu Metia. Te piti, ʻia fātata mai te mahana rahi o te haʻavāraʻa nō niʻa mai, e aha tā te nahoʻa rahi taʻata ʻōrure hau e ʻite, e aha tā rātou e fārerei? Tē parau ra i roto i te pene 6, ʻīrava 15, ʻīrava 16, te ʻĀpōtarupo, tē nā ʻō ra, te mau ariʻi o te ao nei, te mau taʻata rarahi ra, te mau taʻata mana, te mau taʻata taoʻa ra, te mau tāpena rarahi, te mau taʻata mana, te mau tītī, te mau tiʻamā ra, tāpuni ana atu ra rātou i roto i te mau ana, e i roto i te mau mato o te mau mouʻa ra. E ʻua parau atu ra i te mau mouʻa, e te mau mato ra, ʻa maʻiri mai i niʻa iho ia mātou, e huna ia mātou, ʻia nā ʻō, ʻia moʻe ʻē atu i te mata o tei pārahi i niʻa iho i te terono ra, e te riri o te ʻArenio. Tē pāpū ra ia tātou, terā te hōhoʻa, te ʻohipa e ʻitehia, ʻia tae i te mahana tā te Atua i faʻataʻa. ʻOia hoʻi, haere mai ʻōna i hea, tē nā ʻō ra, te mau ariʻi, te mau taʻata rarahi, tā te auraʻa, te mau faʻatere o teie ao, o te mau pātireia. E tei ʻatihia atu e te mau arataʻiraʻa a te ʻĒtārētia Teritetiano Roma. Terā ia. Nō reira, ʻo rātou, tei ʻāmui tō rātou pūai, nō te hāmani ʻino i terā mau taʻata faʻaroʻo, tā tātou i faʻaroʻo mai tō rātou parau, tā Pauro e parau ra, e pehihia, e ʻēhia, taparahihia. E rave te Atua i tāna faʻaotiraʻa, teie tā tātou e faʻaroʻo mai ra. E rē, ʻia vai, terā ia mau feiā i nā reira i tōna ra mau taʻata, mai terā reo o terā tāpaʻo tāʻati pae parau ra, e te Atua parau-tiʻa, e te moʻa, mai te aha te maoro e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou pohe i niʻa i te mau taʻata o teie ao. E tae mai terā hora, teie ia, tā tātou e ʻite ra, e tomo ora ra tātou i roto i terā hora faʻaineineraʻa. E aha te parau? E aha te parau nō terā taime haʻavāraʻa nō niʻa mai? I roto i te pene 11, ʻīrava 18 o te ʻĀpōtarupo, tē nā ʻō ra, i riri na te mau fenua, ʻua ʻitea mai tō ʻoe riri, e te taime o te feiā i pohe e haʻavāhia ai rātou. E hōroʻa ai ʻoe i te utuʻa nā te mau tāvini ra, te mau perofeta, e te feiā moʻa, te feiā i mataʻu i tō ʻoe iʻoa, ʻo tei teitei, e tei haʻehaʻa, ʻo te taime e pohe ai iā ʻoe te feiā i pohe ai tō te ao ra. Nō reira, parau nā hea ʻō nei te haʻavāraʻa, terā ia te auraʻa faʻautuʻaraʻa. Haere mai ʻōna e faʻautuʻa i te feiā i hāmani ʻino i tōna pupu taʻata i roto i terā rahiraʻa tenetere. E oti, ʻa faʻaitoito mai ʻōna i te utuʻa, nā terā ia feiā, tā tātou i hiʻo mai, feiā i tāpaʻohia. Mai te hia taime, mai te tau o te mau ʻāpōsetolo, haere roa i te tau hopeʻa. Te uiraʻa ia, te tahi taime, Tāpaʻo-atoʻa-hia ānei hoʻi tātou? E hiʻo mai tātou, e aha tā te haʻapiʻiraʻa. Nō reira, te feiā e ruru ai ia rātou terā mahana rahi nō tōna riri, tā tātou i faʻaroʻo mai nei tōna parau. Terā ia feiā, tā tātou e hiʻo ra i te poʻipoʻi, i roto i te pene 7, tā tō tātou taeaʻe i taiʻo mai. 144 000, e nā hōʻē rahi. E nō reira, e piti tuhaʻa i roto i te pene 7, tā tātou ia e hiʻo mai, tuhaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi, te ʻīrava 7, pene 7, ʻīrava 1 haere i te ʻīrava 8, tuhaʻa mātāmua, terā ia 144 000, nō roto mai nā ʻōpū 12 o ʻĪteraʻera, e tauatini, mea, tauatini, 12 000, te ʻōpū tātaʻitahi. 12 000, nūmera faʻarahi, 12 000, e 12, matara mai ia, 144 i te tauatini. Nō reira, pupu mātāmua. Muri iho, haere mai tātou i roto i te ʻīrava 9, tae roa atu i te ʻīrava 7, te piti ia o te tāpaʻo. ʻOia hoʻi, e nā hōʻē rahi i mua i te terōno o te Atua, nō roto mai i te ʻati rahi ra. Te mau rēni faufaʻa roa o te parau mau, tei hōroʻahia mai e te mau pāpaʻi puta o te Faufaʻa Tahito. Tāpaʻo maitaʻi mai tātou. Tuhaʻa mātāmua, te ʻohipa ia i tupu i roto i teie ao, faʻatāpaʻoraʻa. E te piti, terā e hōʻē tā tātou i faʻaroʻo mai ra, tei niʻa i te raʻi, terā feiā, ʻua oti te faʻatāpaʻohia, haʻati ra rātou i te terōno. E te reira feiā, terā ia tā te Fatu i haere mai ra, e tiʻi mai tōna pupu taʻata, tei tāpaʻohia mai te tau, tae noa atu i te hopeʻa. Tā tātou ia e hiʻo mai, te pūʻoiraʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, i ʻō nei, hoʻi mai hoʻi tātou, i niʻa i terā nūmera 144 000. Tē fārerei nei tātou, i roto i te ʻApotarupo, ok, te aha? Te puta Tenete. Tē faʻatomo ia tātou i te parau nō nā ʻōpū 12 nō ʻĪteraʻera. Nō reira mai teie nūmera. Te ʻApotarupo, tē faʻaʻite mai nei ia tātou te mau tiʻa hopeʻa nō nā ʻōpū 12 tāpaʻohia. E piʻi-atoʻa-hia rātou, 144 000, te feiā i hoʻohia nō roto mai i te taʻata. ʻO te feiā ia, e tiʻa i pīhaʻi iho i te ʻārenio, i niʻa i te mouʻa o Tiona, i roto i te pātireia mure ʻore o te Atua. Tā tātou i ʻite i tōna parau, i roto i te pene 14, ʻīrava 1, tae roa atu i te ʻīrava 3. Tā tātou uiraʻa maha, hou tātou haere mai i mua, terā parau tā tātou i faʻahiti nei. I roto i te ʻōrama o te ʻApotarupo pene 7, ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 8. Mea nāhea te taeraʻa mai ia Ioane ra te parau poroʻi? ʻA tahi, faʻaroʻo tātou i te auraʻa mai. ʻIte atu ra vau e maha merahi, nā poro e maha o te fenua. Tē mau ra i nā mataʻi haʻamou e maha. E maha merahi nā poro e maha o te ao nei. Te piti, tē nā ʻō ra, te tahi merahi mai te hitiʻa o te rā. Tē mau ra i te tāpaʻo a te Atua ora. Tē piʻi ra i nā merahi e maha, ʻeiaha e haʻuti noa atu i te fenua, ʻia oti te tāpaʻohia e mātou te rae o te mau tāvini nō te Atua. Terā ia, nō reira, teie hōhoʻa tātou i teie nei, nā merahi e maha. I roto i te Pīpīria, ʻia ʻite mai tātou, te mau merahi, e piti tōna hōhoʻa, e piti tōna auraʻa. Te mau merahi a te Atua e toru, te vāhi tāna e toru. Mai iā Taperiera, ʻua ʻite tātou i te reira, ʻere, Mihaera, ʻere, tei tonuhia mai. Nō reira ʻo Taperiera, merahi nō ʻō mai i te Atua ra. ʻEre, parauhia paʻi rātou, e mau vārua, esprit, ʻere, ʻaita tō rātou hōhoʻa hana mai, mai te taʻata, ʻaita, e merahi, ʻere. E te piti ʻo Mihaera, ʻua ʻite tātou Mihaera, ʻo vai ia terā Mihaera? Tei faito i te Atua, ʻoia hoʻi, tāna iho ā tamaiti. E parau-atoʻa-hia ʻo Ietu, Mihaera, mai te merahi atoʻa ʻōna. Nō te mea, ʻōna tei haere atoʻa mai i roto i te ao. Terā ia, ara, te pae, e aha te auraʻa o teie mau hōhoʻa, nā poro e maha o te fenua nei? E, nā merahi e maha, nā mataʻi e maha. ʻAore rā, te hōʻē merahi, mai te hitiʻa o te rā. ʻA tahi, nā poro e maha o te fenua, ʻoia hoʻi, ʻoia hoʻi nā poro e maha, teie ia, te hitiʻa o te rā, te toʻoʻa o te rā, ʻapatoʻerau, ʻapatoʻa. Terā ia. Tā te auraʻa, te ao tāʻatoʻa. Teie ao, e maha tuhaʻa tōna, hitiʻa o te rā, toʻoʻa o te rā, hapatoʻa, hapatoʻerau. ʻAore rā, e parau-atoʻa-hia, roto i tā tātou ʻīrava ʻere, nā reira, tē nā ʻō ra, mau tāvini. Mau merahi, parauhia rātou ē, mau tāvini vārua. ʻEre? Terā i roto i te Hepera, pene 1, ʻīrava 14, e mau tāvini vārua rātou, tā nā reira Pauro i te haʻapāpū ra. ʻAore rā, te piti, mau tāne, te mau vahine, tonohia e te Atua, nā te ao atoʻa nei. Faʻaau-atoʻa-hia rātou i te mau merahi. Tonohia, nā te mau fenua atoʻa o te ao. Terā ia. Nā mataʻi e maha. Tē parauhia ra, tāpeʻahia e te Atua, ʻeiaha e haʻuti noa atu i te ao, ʻia oti roa tā te Atua ʻohipa tāpaʻoraʻa i reira. Nā mataʻi e maha, tāpeʻahia, hou te faʻaotiraʻa hopeʻa a te Atua i tāna ʻohipa. I roto i te mau tohu, e taipe te mataʻi nō te mau mahana haʻamou a te Atua. ʻO te tāʻiri i te fenua nei, hou te ʻati hopeʻa, e te hopeʻa o teie ao. Mai te tahi faʻautuʻaraʻa, mai te tahi ʻohipa tā te Atua e rave, mai tāna hoʻi e faʻaʻite mai. Terā ia hōhoʻa tā tātou i ʻite ra, e rave tātou i te hōhoʻa o Ieremia. Ieremia pene 23, ʻīrava 19. Inaha, te puaʻahiohio a Iehova, tē reva atu ra mā te ʻūʻana puaʻahiohio pau rahi roa, i niʻa i te upoʻo o te paiete ʻore ra e maʻiri ʻūʻana atu ai. Tē taʻa ra ia ʻoutou, parau ra Ieremia, te puaʻahiohio, e mataʻi, mai tā tātou i faʻaroʻo nei i roto i te ʻApotarupo. E aha terā mataʻi puaʻahiohio pau rahi? Tē nā ʻō ra, e maʻiri i niʻa i te upoʻo o te feiā paiete ʻore e maʻiri ʻūʻana atu ai. Nō reira, teie mataʻi, te faʻautuʻaraʻa terā a te Atua i niʻa i te feiā aha, paiete ʻore, e terā feiā tei hāmani ʻino i te pupu taʻata o te Atua, tei pohe roa i roto i tā rātou mau ʻohipa i rave, nō te iʻoa o tō rātou Fatu, nō te iʻoa o te Metua, tā rātou i faʻaroʻo, tā rātou i here, e ʻo tā rātou i haere faʻaʻite i tō te ao. Te uiraʻa ono, e aha te ʻūʻana, e aha paʻi te auraʻa terā merahi nō te hitiʻa o te rā mai, tē mau ra i te tāpaʻo a te Atua ora, e te piti, e te piʻi ra i te merahi? ʻO vai terā merahi mai te hitiʻa o te rā mai? Mea tano ia tātou ʻia ʻite. I te tau ʻētene, te ʻō a te Atua, ʻia taiʻo ʻoutou i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 8, te ʻō i ʻētene, nō te hitiʻa o te rā. Tei te hitiʻa o te rā tōna vairaʻa. I roto i te Etetiera, pene 43 ʻīrava 2, te hanahana o te Atua o ʻĪteraʻera, nō te hitiʻa o te rā. Parau-anaʻe-hia, hitiʻa o te rā, nā reira mai te hanahana o te Atua i haere mai. ʻUa ʻite mātou i tōna fetiʻa mai te hitiʻa o te rā. Mataio pene 2 ʻīrava 9. ʻO vai terā e parauhia ra? Terā mau mātoi, haere roa mai hiʻo te fānauraʻa o te Tamaiti a te Atua i hia roa. Terā e parauhia ra. ʻUa ʻite mātou i tōna fetiʻa. Nō reira, teie e mau ra i te fetiʻa i roto i tā tātou pene 7, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu iho ā teie. ʻŌna iho terā. ʻŌna terā e parau ra, e rau na te faʻautuʻa i tō te ao. ʻIa oti roa te mau taʻata, e te mau taʻata, e tāvini nā ʻō i te faʻatāpaʻohia, tā te auraʻa. ʻIa oti hope roa tā te Atua ʻohipa, faʻaʻiteraʻa i te parau nō te tāpaʻo mau a te Atua i tō te ao. E reira te Atua faʻatopa ai terā mataʻi i parauhia ra iʻō nei, ʻaore rā te faʻautuʻaraʻa a te Atua i te paieti ʻore, e terā feiā tei ʻore i faʻaroʻo, e terā feiā i haʻafaufaʻa ʻore i tā te Atua parau, terā feiā i faʻaʻino i tō te Atua iʻoa, e te feiā i hāmani ʻino i tōna ra mau pupu taʻata. Teie ia hōhoʻa tā tātou i ʻite mai ra, hoa here mā, i roto i te tuhaʻa mātāmua o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie nei, haere mai nei tātou i muri mai te piti o te tuhaʻa. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra, e aha te parau i parauhia iʻō nei? E rau na te tuʻu i te mataʻi. ʻEre, tāpeʻa ana. Nō reira te mataʻi, haʻamanaʻo, e aha tei parauhia? Faʻautuʻaraʻa a te Atua. ʻIa aha rā, ʻia oti roa te mau tāpaʻo. E hiʻo mai tātou, ʻere, i roto i tā tātou uiraʻa hitu, i muri aʻe i tō tātou hiʻoraʻa mai te tuhaʻa hōʻē o te ʻōrama o te ʻApotarupo, pene 7, ʻīrava 1. Teie nei, e aha tā te piti o te tuhaʻa e parau nei ia tātou. E ani vau i tō tātou taeaʻe, ʻia taiʻo mai ʻōna, ʻīrava 4, 5, e te 8. Haere atu i te 8. I roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo atu ra vau i te rahiraʻa o te feiā i tāpaʻohia. 144 000 i tāpaʻohia, nō te mau ʻōpū atoʻa o te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra. ʻĪrava 5, te ʻōpū o Iuta, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Reupena, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Tata, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o ʻAtera, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Naphatali, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Manate, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Timeona, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Revi, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Itahara, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Tepuruna, 12 000 i tāpaʻohia. Te ʻōpū o Iotefa, 12 000 i tāpaʻohia. E te ʻōpū hopeʻa, ʻo te ʻōpū ia o Peniamina, 12 000 i tāpaʻohia. Terā e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. Haere mai tātou i muri aʻe i terā. Te parau ra, te ʻīrava tā tātou i taiʻo mai i te ʻōmuaraʻa, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te feiā i tāpaʻohia i te tāpaʻo. 144 000 tei tāpaʻohia nō te mau ʻōpū atoʻa o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. Tāpeʻa maitaʻi mai tātou i teie parau, hoa here mā e faʻaroʻo mai ra. ʻUa faʻaroʻo ʻo Ioane nā mua, ʻaita ʻōna i ʻite, parau maitaʻi ra, faʻaroʻo atu ra vau i te feiā i tāpaʻohia, 144 000 tāpaʻohia nō te mau ʻōpū atoʻa o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. Ā, teie pene, e pene 7 ʻīrava 1 atu. E tē nā ʻō ra, ʻaita te ʻApotarupo i ʻō nei i roto i teie pene tā tātou i faʻaroʻo mai i te ʻōmuaraʻa, e tāʻōtiʻa nei i te tāpaʻoraʻa nō te tau hopeʻa. Nō reira, ʻia tāpeʻa maitaʻi mai ʻoutou, te faʻatāpaʻoraʻa tei piʻihia i tō te ao. ʻUa haʻamata mai te tāpaʻoraʻa mai te tau iho ā te mau ʻāpōsetolo. E i ʻō nei rā, muri aʻe i terā ʻati rahi i faʻaroʻohia e te mau Teretetiano, ʻua faʻaruʻehia te parau nā te Atua. ʻUa peʻe tō teie ao i te mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te mau tutuʻu a te taʻata. Tradition humaine. ʻUa vaiihohia te parau nā te Atua i te hiti, mea pāpū maitaʻi, vai noa atu ra teie ao i roto i te pōiri. E nō reira, i te taime tātou e faʻaroʻo i te parau, haʻamanaʻo faʻahou atu ra te Atua i tōna mau taʻata, ʻia oti roa. Hou ʻōna e faʻaoti ai te faʻautuʻaraʻa, nā mua te faʻaoti. E nō reira, ʻia ʻite mai tātou, terā e parauhia nei, ʻua faʻaroʻo Ioane. ʻAita ʻōna i ʻite. Terā rā, tā tātou haʻapaʻo mai, ʻo vai mā terā 144 000 i tāpaʻohia i te tāpaʻo a te Atua? ʻO vai mā rātou? E, tā tātou e faʻaroʻo ra. Te feiā teie i hoʻohia nō roto mai i te taʻata o teie ao. Feiā i hoʻohia nō roto mai i te taʻata o teie ao. Hoʻohia i te aha? Hoʻohia i te toto o Ietu Metia. Terā ia te auraʻa, te feiā teie ʻo tei faʻaroʻo i te ʻevaneria a Ietu Metia. Tā te mau ʻāpōsetolo, te mau pipi a Ietu i haʻamata mai, ʻia au i te faʻaueraʻa a te Fatu, haere ʻoutou e faʻaʻite te parau poro o te ʻevaneria i te ao atoʻa. E ʻeiaha noa e faʻaʻite, haere atoʻa rā teie ʻevaneria, haere atoʻa te feiā i tonohia, te mau taʻata i tonohia i roto i te mau tenetere tā tātou e haere mai, e faʻaʻite i te ʻevaneria o te parau mau, te ʻevaneria tā tātou e faʻaroʻo mai ra nō roto i teie parau, ʻia faʻaʻitehia tō te ao, e te feiā e faʻaroʻo, e ʻo tei fāriʻi, ʻia tāpaʻohia. Terā ia parau nei, e tāpaʻohia, ʻere? Ā, tē nā ʻō ra, te feiā i hoʻohia nō roto mai i te taʻata o teie ao. Terā te mau taʻata atoʻa, tei faʻaroʻo i te ʻevaneria i porohia mai te tau o te mau ʻāpōsetolo, haere mai ai tātou i roto i te ʻati rahi, te tau pōiri, ʻua tāmata te tiaporo faʻaʻarepū i te parau nā te Atua. E, nō te mea, e aha te ʻohipa tā te tiaporo i rave? ʻUa rave ʻōna i tāna mau peu, hāmani ʻino ʻōna i terā mau Teretetiano mātāmua mai te tau ia Temurina, haere mai ai te tau o Tuatira. ʻAita te tiaporo i manuia nā roto i te hāmani-ʻino-raʻa. Rahi atu te feiā i hāmani-ʻino-hia, rahi atoʻa atu te ʻevaneria i te arataʻi mai i te mau taʻata nō teie ao pōiri i roto i te Metia. Nō reira, i taui ai te tiaporo i tāna raveraʻa, i roto i terā tau pōiri, ʻua tomo roa te tiaporo i roto roa i te ʻĒtārētia, te reira taime, ʻua paraparau na tātou i terā, i te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei. Te taime i riro mai ʻo tō tāna tino nui hōʻē o te taʻata ariʻi, ʻaore rā ʻemepera mātāmua terā o Roma tei riro mai ei Teretetiano. Tomo mai nei ʻōna i roto i te ʻĒtārētia, nāna i arataʻi mai te mau ʻētene, te mau haʻapiʻiraʻa ʻētene, te mau parau tutuʻu, ʻere, tradition, e te tahi mau parau. Vaiiho atu ra te parau nā te Atua i te hiti, terā ia. Nō reira, i ʻō nei, faʻahaʻamanaʻo mai ra te Fatu ia tātou, terā feiā e tāpaʻohia, e tae roa atu i te hopeʻa, ʻua taʻoto te tahi pae, ʻua tāpaʻohia ra. Tē ora nei ā te tahi pae, e tē vai faʻahou nei ā te au i tāpaʻo. Terā ia, ʻo rātou terā feiā tā tātou e faʻaroʻo ra tō rātou parau. ʻEre? Tē nā ʻō ra, te feiā atoʻa ia i fāriʻi i te tāpaʻo e ʻāmui rātou i te nahoʻa rahi. Terā ia pupu taʻata rahi, tā Ioane e ʻite ra, ʻite atu ra tā tātou e hiʻo i te hepetoma i mua. ʻEre? E terā tāpaʻo taʻa maitaʻi, e piʻi-atoʻa-hia ia ē, tōna iʻoa, e te iʻoa o te Metua. E ani tātou i tō tātou taeaʻe, taiʻo mai na ʻōna, ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 1. ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 1, tē taiʻo ra vau. ʻAore ʻō nei e hiʻo atu ra, inaha, tē tiʻa noa ra te ʻārenio i niʻa iho i te mouʻa ra i Tiona. Mā te taʻata atoʻa i pīhaʻi iho iāna, 144 000, mā te iʻoa o tōna Metua i te pāpaʻiraʻahia i niʻa iho i tō rātou ra mau rae. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru taeaʻe. ʻAra. Haʻamanaʻoraʻa, teie pene 7, tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, haʻamanaʻo maitaʻi, faʻaroʻo Ioane nā mua. ʻEre, ʻua faʻaroʻo Ioane te feiā e tāpaʻohia. Ananahi na, haere mai tātou i te pūʻoiraʻa, i roto i te ʻīrava 8, haere atu i te pae hopeʻa, ʻite atu ra Ioane. Te uiraʻa, tā tātou e ui ra, ʻo vai terā ʻĪteraʻera e parauhia ra? 12 000, te ʻōpū tātaʻitahi 12, parau ra e mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻIa pāpū maitaʻi mai tātou, i te taime i pāpaʻi ai ʻo Ioane i te ʻApotarupo, tā tōna fatu here, i parauhia ai ʻōna e Ioane Pipi Here. E aha tā Ietu i faʻaʻite ia Ioane? Faʻaʻite ra ʻōna i tōna here, tōna pupu taʻata tei hāmani-ʻino-hia i roto i te mau tau tei fārereihia mai. Terā ia tā Ioane i pāpaʻi i roto i tōna here, ʻere? Faʻaʻite ra ʻōna i te mau parau. E, i roto i te parau, mea taʻa maitaʻi, i roto i te pene 7, e piti tuhaʻa. ʻOia hoʻi, te feiā tā Ioane e faʻaroʻo ra. 144 000. Nō reira, e te piti, ananahi tātou e hiʻo ai, ʻoia hoʻi, terā ia nahoʻa rahi tē roaʻa i te taiʻo, nō roto i te mau nūnaʻa, te mau fenua. Teie nei, ʻia ʻō mai na ʻoutou, tā tātou uiraʻa. Ok. Tōna iʻoa, e te iʻoa o te Metua. E aha ia terā iʻoa? Tē faʻahiti ra i roto i te pene 14, ʻīrava 1. ʻEre, pene 14, ʻīrava 1. E tā tātou i faʻaroʻo nei te ao, tē nā hea ra? Te feiā e haʻati ra i te terōno. ʻO vai mā terā? 144 000. Terā e haʻati ra i te terōno, ʻere? E tei niʻa i tō rātou rae, te iʻoa nōna, ʻoia hoʻi te Tamaiti, e te iʻoa o te Metua. Te uiraʻa, ʻo vai te iʻoa? ʻO vai tōna iʻoa, ʻo vai te iʻoa? ʻAe, ʻua mātau tātou i te parau, te Tamaiti ra, ʻo Ietu Metia ia. E te Metua ra, parauhia tōna iʻoa, ʻo Iehova. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa, tā tātou e nehenehe e ui, ʻo Ietu paʻi, ʻo Iehova atoʻa ʻōna. Taiʻo tātou i roto i te Ieremia pene 23, ʻīrava 5, ʻīrava 6. E ani tātou i tō tātou taeaʻe, ʻīrava 5, ʻīrava 6. Ieremia pene 23, ʻīrava 5, tae atu i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 5 ē, tē nā ʻō mai ra Iehova. Inaha, tē fātata mai ra te tau e faʻatupu ai au i te tahi ʻāmaʻa parautiʻa nō Tāvita. E riro hoʻi te hōʻē taʻata ei ariʻi, e te haʻapaʻo i te parau maitaʻi, e te faʻatupu hoʻi i te parau au, e te parau tiʻa i te fenua nei. ʻĪrava 6. ʻIa tae i te reira tau e ora ia ʻo Iuta, e pārahi noa hoʻi ʻo ʻĪteraʻera mā te ora. E teie hoʻi te iʻoa i maʻirihia nōna, ʻo Iehova, tā tātou parau-tiʻa ra. Māuruuru maitaʻi taʻu taeaʻe. Hoa here mā e faʻaroʻo mai ra, ʻua ʻite ʻoutou teie pene parau i roto i te puta Ieremia. E parau nehenehe teie, e te māramarama ʻaita e faʻaau ra. ʻO vai terā e paraparau ra? E ʻere te perofeta, te Atua iho. Tē parau mai ra Iehova. Tā ʻoutou e faʻaroʻo nei i te taiʻoraʻa. E tē faʻahiti ra ʻōna i te parau nō vai? Nō tāna tamaiti. E aha te faʻaauraʻa? ʻA hiʻo mai ā tātou, tē nā hea ra te parau faʻaauraʻahia te tamaiti? I roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻia tae i te reira tau, e ora hoʻi ʻo Iuta, e pārahi noa hoʻi ʻo ʻĪteraʻera mā te ora, e teie hoʻi te iʻoa i maʻirihia nōna, ʻo Iehova, tā tātou parau-tiʻa. ʻO vai terā ora e parauhia ra? ʻO vai terā e mea, te tamaiti a te Atua, te tamaiti mure ʻore a Iehova. E te parau ra, teie te iʻoa e topahia nōna. ʻO vai terā e parau ra? Tōna iho ā metua, Iehova. Te parau ra, e maʻirihia tōna iʻoa ia Iehova, tā tātou parau-tiʻa. Nō reira, tē tano ra ia te parau i roto i te ʻApotarupo, tōna iʻoa, e tō te metua. Tō vai iʻoa? Tō te tamaiti, e tō te metua. E ʻo vai te iʻoa? Iehova. Ā, māuruuru i tō mātou Metua i te ao ra. Tō ʻoe iʻoa terā, e aha? Tāpaʻohia i niʻa i tō rātou rae. ʻIa taʻa maitaʻi mai tātou, te rae, e aha tōna auraʻa i ʻō nei? ʻOia hoʻi, tō tātou feruriraʻa, tō tātou roro. Parau nā hea i ʻō nei, tāpaʻohia tātou ra, e pāpaʻihia i roto i tō tātou feruriraʻa. ʻO vai iʻoa? Tē nā ʻō ra, maʻirihia tō rātou iʻoa, Iehova. ʻEre? Nō reira, teie tāpaʻo tā tātou e paraparau nei i te poʻipoʻi, ʻere, te tāpaʻo e parauhia ra i ʻō nei. Te iʻoa o Iehova, pāpaʻihia i roto i tō tātou feruriraʻa. Teie ia te manaʻo tā tātou e parau-anaʻe-hia, te iʻoa o Iehova. ʻOia hoʻi, e te parau ra hoʻi ē, ʻo Ietu atoʻa, maʻirihia tōna iʻoa Iehova, tā tātou parau-tiʻa. Teie te uiraʻa, te ui tā tātou ra uiraʻa i teie taime, ʻere? Mā, ʻo vai ia terā iʻoa? Tei hea te ʻiteraʻahia te taime nehenehe roa, e taime rahi roa, te iʻoa o Iehova? Terā e tuʻuhia i roto i tō tātou feruriraʻa. Tei hea roa terā iʻoa faʻahitiraʻahia? ʻEre? Nā ʻō tātou i te hiʻo. ʻIa haere mai tātou i roto i te Exodo pene 20. ʻEre? E hiʻo tātou i te parau o te ture maha a Iehova. Terā, nā reira mai tātou i te hiʻo. E aha te parau i parauhia nō te ture maha a Iehova? Haʻamanaʻo, ʻere, te aha? Te mahana tāpati. E au iā ʻoe e rave i tā ʻoe ʻohipa nā mahana e ono. ʻĀreʻa te mahana hitu, e tāpaʻo ia nā tō Atua ra, nā vai? Iehova. Nā Iehova. Tei hea te pāpaʻiraʻahia? Tei roto i te ture maha tā Iehova i hōroʻa mai i tōna tāvini iā Mōte, ʻia haʻapiʻi i tōna mau taʻata i tahito ra i te haʻapiʻiraʻa o te oraraʻa pae paieti, mōrare, ʻaore rā, pae faʻaroʻo. E terā mahana, tā te Atua i faʻataʻa, haʻapāpū mai te tāpati nā tō Atua ra, nā Iehova. Nō reira, te tāpaʻo a Iehova e hoa here mā e parauhia ra i ʻō nei. Te mahana haʻamoriraʻa parau mau ia a Iehova, tē pāpaʻihia roa, i roto roa i te feruriraʻa o te taʻata e faʻaroʻo, e tiʻaturi, e fāriʻi i tāna parau. ʻEre, terā ia. Nō reira, tāpeʻa maitaʻi tātou i terā parau, e haere atu te parau i tōna ʻānoraʻa ananahi. Nō reira, terā te iʻoa o Iehova i tuʻuhia i roto i tāna ture moʻa. Tā tō teie ao i haʻuti, faʻahuru-ʻē-hia i teie ao. Nō reira, ʻite tātou e maere, e aha tā tātou i ʻite i teie ao, e piti haʻamoriraʻa tē vai nei i roto i teie ao. Tā Iehova, e tā vai atu ai, tā te taʻata. Te mea rā tā tātou, e rave mai, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te aha? Nō te mea, tē hōroʻa mai nei ā ʻoia i teie parau, ei rāmepa tauturu i te mau taʻata atoʻa i teie mahana, te hui faʻaroʻo, te feiā tei ʻore ā ʻite i teie parau. Nō reira, ʻo vai atu ā te tahi perofeta o te Faufaʻa Tahito, teie te atoʻa i te ʻōrama, nō teie faʻatāpaʻoraʻa, tei tāpaʻohia i niʻa i te rae. Tē vai ra i roto i te Ezekiela, pene 9, e hiʻo mai tātou, tā tātou taiʻoraʻa, nō roto mai tō tātou taeaʻe. Nō reira, taiʻo tātou i roto i te Ezekiela, pene 9, ʻīrava 1, tae roa atu i te ʻīrava 6. Ara, faʻaroʻo mai tātou. Ezekiela, pene 9, mai te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 6, ā? Tē taiʻo ra vau, nā ʻō ra ē, ʻua piʻi atoʻa mai ra ʻoia i te reo pūai i roto i tāʻu tariʻa, nā ʻō mai ra, haʻafātata mai ra i te feiā i poroʻihia i teie nei ʻoire nei, te taʻata mā te mauhaʻa taparahi taʻata ra i tāna rima. ʻĪrava 2, e inaha tē haere mai ra nā taʻata toʻoono, e nā te ʻēʻa i te ʻūputa i niʻa ra, i te tīraha tiʻa i te pae i ʻapatoʻerau ra. Te taʻata atoʻa mā te mauhaʻa taparahi taʻata i tāna rima. E te hōʻē taʻata i taua nā taʻata toʻoono ra, e vavae i te ʻahu mā te fāriʻi ʻīnita a te taʻata pāpaʻi parau ra i te ʻaoʻao ra. Haere anaʻe atu ra rātou i roto, tiʻa iho ra i te hiti o te fata veo ra. Reva atu ra te ʻanaʻana o te Atua o ʻĪteraʻera mai niʻa mai i te terupi ra, e te tomoraʻa i te fare ra. ʻUa parau atu ra ʻoia i te taʻata i ʻahu i te ʻahu vavae ra, tei iāna nā fāriʻi ʻīnita i te ʻoaʻoa ra. ʻAoʻao. Te ʻaoʻao ra, voilà. ʻĪrava 4, ʻua nā ʻō mai ra, ʻua nā ʻō atu ra Iehova iāna, e haere nā rōpū i te ʻoire, nā roto ia Ierutarema, ʻa tuʻu ai i te tāpaʻo i niʻa iho i te rae o te mau taʻata i autā noa na, e ʻua piʻi hua i te mau parau faufau atoʻa i ravehia i roto ra. ʻĪrava 5, ʻua nā ʻō atu ra ʻoia i te tahi pae, ʻo vau tei faʻaroʻo. E haere ʻoutou nā muri iāna i te peʻeraʻa nā roto i te ʻoire, ʻa tāʻiri ai. ʻEiaha tō ʻoutou mata e faʻaherehere, ʻeiaha ʻoutou e aroha. ʻĪrava hopeʻa, ʻīrava 6. Nā ʻō ra ē, e taparahi hua i te taʻata paʻari, e te taʻata ʻāpī, e te tē vai nei te tahi nūmera niuniu tā tātou e tae mai ra. Allô? Allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na. C'est pour poser une question. Oui, ʻa tuʻu mai. Voilà, je viens d'entendre, pour le sceau de Dieu, il s'agit du sabbat, hein ? Ouais. C'est ça ? Oui. Si j'ai bien compris, il s'agit du sabbat. Oui. Je voudrais savoir, c'est quoi d'abord un sceau ? Merci beaucoup. Oui, voilà la réponse. Alors, le sceau dans la Bible, ici, c'est ce que nous appelons aujourd'hui, dans notre langage, un tampon. Voilà, et un tampon, ça sert à quoi faire ? À valider un document. Voilà. OK ? Un document qui n'a pas été validé, ça n'a aucune valeur. Ici, c'est important. C'est aussi le sceau, c'est quelque chose. Un sceau, c'est pas un papier, c'est pas un objet. C'est quelque chose d'important dans la spiritualité, dans le commandement de Dieu. Donc, le sceau, c'est quoi ? C'est un commandement que Dieu a donné à son peuple depuis l'histoire du peuple et jusqu'aujourd'hui. Et ce sceau-là, et tu peux lire aussi dans Matthieu, ok, non, pas Matthieu, je vais te lire ça dans Ézéchiel, chapitre 20. Je vais te lire ça, ok ? Ok, ok. Pour confirmer. Je leur donnai aussi mes sabbats comme un signe, hein, un tāpaʻo, signe ou tāpaʻo, entre moi et eux pour qu'ils connussent que je suis l'Éternel qui les sanctifie. Alors ici, c'est clair. Je leur ai donné mes sabbats, c'est pourquoi faire ? Pour dire au peuple de Dieu, c'est moi, c'est Jéhovah qui vous a sanctifiés. Sanctifié ici veut dire mis à part. Le peuple qui observait le sabbat depuis l'histoire du peuple de l'Ancien Testament, Israël, a été mis à part par Dieu pour observer ce jour-là. Deuxième, au verset 20, c'est pareil aussi, sanctifiez mes sabbats, et qu'il soit entre moi et vous un signe auquel on connaisse que je suis l'Éternel, votre Dieu. Voilà le sceau. Le sabbat est le sceau spirituel écrit dans l'esprit et dans le cœur de ceux qui croient en lui. Et comme il est dit ici, c'est un signe ou un sceau auquel on connaisse que je suis l'Éternel, votre Dieu. C'est par ce jour que Dieu a institué lui-même. Il a établi ce jour-là dans le jardin d'Éden. Et il a écrit lui-même dans la loi des 10 commandements, afin que le peuple, après les apôtres jusqu'aujourd'hui, reconnaisse le véritable Dieu. Oui. Voilà. Ok. Merci. Mais, pasteur, c'est pas que je suis contre le sceau du sabbat, hein. Non, ouais. C'est que je suis tombé sur un passage de la Bible, oui, dans Éphésiens 4:30, oui, qui dit : « N'attristez pas le Saint-Esprit, par lequel vous avez été scellés, que Dieu vous a accordé. » Bien sûr, oui, oui. Oui. C'est bien. Voilà, par lequel vous avez été scellés pour le jour de l'avènement. Ok. Voilà. Je pense que c'est ça peut-être le sceau de Dieu. Exactement. La question du sceau de Dieu ou du sabbat, ok ? Personne ne peut l'observer sinon seulement par l'Esprit Saint. Ok ? Nous sommes scellés par l'Esprit de Dieu. C'est ça. C'est pour ça, quand il dit : « N'attristez pas le Saint-Esprit », c'est-à-dire, qu'est-ce qui se passe ? Voyons aujourd'hui combien ont attristé le Saint-Esprit en refusant, en mettant de côté. Voilà, voyez ? Alors que Dieu veut sceller ça dans notre esprit, par son esprit. Voilà. Parce que moi, je dirais que une fois que tu es scellé du Saint-Esprit, oui, et que tu as les commandements de Dieu, oui, le sabbat, il entre aussi à l'intérieur. Bien sûr. Alors, le sceau de Dieu, c'est le Saint-Esprit et non le sabbat. C'est pas que je suis contre, hein. Non, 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 non. Non, non, c'est pas, tu n'es pas contre du tout, bien sûr, bien sûr. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire, c'est juste que je suis tombé sur ce verset-là. Oui, c'est l'Esprit de Dieu qui va sceller. C'est l'Esprit qui va écrire dans notre esprit, voyez ? La parole de Dieu est là, nous lisons, nous étudions, mais c'est l'Esprit qui, quoi, écrit dans le cœur et dans notre esprit. Oui, c'est là, parce que le Saint-Esprit, qui est-il en réalité ? Si tu veux, voilà le mot que je vais te dire. Oui, oui. L'Esprit Saint est notre professeur. C'est notre enseignant. Oui, c'est lui. Parce qu'on ne comprendra jamais la parole de Dieu si l'Esprit n'est pas là. Voilà. Si l'Esprit ne nous révèle pas. Voilà, c'est ça. Donc, c'est lui qui scelle dans notre esprit, dans notre cœur, pour que nous soyons vraiment un peuple, ok, qui sera avec le Seigneur pour l'éternité. Un peuple scellé par l'œuvre du Saint-Esprit. Mais merci quand même pour cette belle question. Voilà, pasteur. Māuruuru. Passez une bonne journée. Allez, nānā. Māuruuru. Alors, taiʻo mai tāua i tā tāua ʻīrava 6, roto i te Ezetiera i te pene 9. E te ʻīrava 6, i tā tāua ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra ē, e taparahi hua i te taʻata paʻari, e te taʻata ʻāpī, e te paretenia, e te tamariʻi riʻi, e te vahine, ʻeiaha rā e haʻafātata noa atu i te taʻata tei niʻa iāna te tāpaʻo e mata i ʻō nei. Voilà. Nā tāʻu vaha moʻa teie e rave nei. Māuruuru. Teie hōhoʻa tā tātou i hiʻo mai nei, faʻaroʻo mai nei i roto i te puta Ezetiera. E hōhoʻa parau teie e faʻaʻitehia te mau ʻohipa i tupu i tahito ra. Tē faʻahiti ra te parau nō nā merahi e ono, tonohia, tē vai ra hōʻē i roto ia rātou, e fāriʻi ʻīnita i te ʻaoʻao. E tāna ʻohipa haere e tāpaʻo. Tāpaʻo ia vai? Terā feiā e autā noa. Terā feiā e māuiui. Terā feiā e peʻapeʻa nō te mea ʻua haʻapaʻo rātou i tā te Atua, ʻAita rā rātou e auhia e tō teie ao. ʻEre? Nō reira, faʻaueraʻa e te Atua i tāna mau veʻa tono, haere ʻoutou, e tāpaʻo i terā feiā i autā nō tāʻu parau, nō tōʻu here, nō tōʻu aroha, nō tāʻu parau i hōroʻa ia rātou. Nō reira, tonohia mai ra terā, mea nei, haere atu ra rātou, tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoutou e faʻaherehere. Tāʻiri ia vai, tāʻiri te mau feiā atoʻa, tei ʻore i faʻaroʻo, tei ʻore i tāpaʻohia. E niuniu faʻahou atu tā tātou e te mea. Allô? Ia ora na, pasteur. Māuruuru. Ia ora na. Pardon, pasteur, d'avoir coupé le mien, hein. Excuse-moi, c'est juste pour aider le frère qui vient d'appeler. Non seulement aussi pour le blesser, c'est vrai, comme il a dit, hein, n'attriste pas l'Esprit Saint. Mais ce que tu viens de nous expliquer, pasteur, hein, mais dans Ellen White, il dit comme ça, hein, le sceau de Dieu vivant est placé sur ceux qui gardent consciencieusement, comme tu viens de dire, le sabbat. Ouais. Mais avec l'aide de l'Esprit, ouais, c'est lui qui nous aide. Ouais, voilà. Voilà. Merci beaucoup. C'est ce que tu nous dis. C'est ça seulement, hein. Ouais. Que Dieu le bénisse encore, hein. Et que ça se fait, hein. Et aussi à Papi Willy, et aussi à les techniciens, hein. Ouais. Hein, et bonne journée. Merci. Māuruuru, māuruuru, c'est bien. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hora tē ʻōpanihia ra tā tātou mea, ʻere, faʻaora mai tātou, e faʻaoti roa tātou, faʻaroʻo noa mai tātou, terā ia tā tātou i ʻite ra. Nō reira, te faʻatāpaʻoraʻa o te tau hopeʻa. Te faʻatāpaʻoraʻa tātou. Mai te hōʻē tāpaʻo pārururaʻa. Le sceau, c'est un signe de protection, protecteur. Pāruru i te aha, pārururaʻa i te feiā atoʻa tei peʻe iāna, tei haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, tei rave i tā te Atua i faʻaue mai. Nō te pāruru ia rātou, ʻeiaha rātou ʻia topahia e terā faʻautuʻaraʻa tā tātou i ʻite i te haʻamataraʻa. ʻEre? Mā te ʻitehia i te ruʻi i faʻaruʻe ai ʻo ʻĪteraʻera i ʻAifiti. Haʻamanaʻoraʻa, ʻere? Te toto o te Pāta, e paraihia i niʻa iho i te pou ʻōpani e te ʻēʻa o te mau fare o te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Hou rātou e faʻaruʻe ai i ʻAifiti, hōʻē tāpaʻo. Tāpaʻohia te toto i niʻa iho i te ʻōpani. ʻIa haere anaʻe mai te merahi tāʻiri, mai te peu ʻaita terā toto, e pohe tō roto i te ʻutuāfare. Nō reira, hōʻē ā ia auraʻa, tā tātou i ʻite nei. Te feiā e tāpaʻohia i teie mahana, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻia fāriʻi ʻoutou i te ʻevaneria a te Atua. Tā te Fatu ʻāfaʻi mai faʻaʻite, tei faʻaʻitehia e tōna mau tāvini, e tā te Vārua Moʻa e arataʻi ra e tae roa mai i teie mahana i roto i tōna mau tāvini i parau ra. ʻEre? Teie parau i ʻō nei, ʻoia hoʻi, e haere mai Ietu, ʻoia ia. E ʻāfaʻi-atoʻa-hia mai te utuʻa, i niʻa iho ia vai, terā ia feiā, mai tō ʻAifiti, mai te mea ʻaita te toto o te Metia, o te ʻĀrenio, nō te mea, nā te toto e faʻaora. ʻEre? Te toto o te ʻĀrenio, e tāpaʻo terā nō te ora. Mai te peu ʻaita tō niʻa i te ʻūputa. E aha ia te ʻūputa? Ā, e parau rahi tō te ʻūputa. E parau-atoʻa-hia terā te ʻūputa o te ʻāʻau, te ʻūputa o te māfatu. ʻEre? Mai te mea tei roto i tō tātou ʻāʻau, tō rātou māfatu, tē ʻite-raʻa-hia teie tāpaʻo. E tāpaʻo terā nō te here. Tā tātou e faʻaroʻo mai ra, nō reira, ei pāruru ia tātou, ia rātou atoʻa mai tahito ra, i te mau pohe maʻiri i ʻAifiti. Ei tāpaʻo atoʻa nō tō tātou faʻaoraraʻahia, ʻere, roto i te ao. Te hōʻē teie haʻapāpūraʻa, ʻere, haʻapāpūraʻa, nō te pupu taʻata o te Atua, te mau pāpū i mua i te mau ʻati hopeʻa ra. Terā te pupu taʻata o te Atua, e hoa here mā, te feiā i tāpaʻohia i te tāpaʻo, te iʻoa o Iehova. Tei hea roa te iʻoa o Iehova e tāpaʻoraʻahia? Haʻamanaʻo i te mahana tāpati. Haʻamoʻahia ia. ʻEre, ʻia ʻite tō te ao ē, nāʻu i faʻataʻa ia ʻoutou, mai tā te Ezekiela e parau ra, Ezekiela, pene 20, ʻīrava 12, e tā atoʻa tā Ietu, ʻo vau ʻo Iehova te Fatu o terā mahana. Terā ia te auraʻa, ʻōpaniraʻa, tē piʻi nei te Atua i tō te ao. ʻIa hoʻi tātou i te haʻamoriraʻa parau mau a Iehova. ʻĀmene. E piti haʻamoriraʻa e vai ra i teie mahana, e hoa here mā e faʻaroʻo mai ra. Tā te taʻata e tā Iehova. Tā Iehova i tōna e taui. Mai tāna e hoa e haʻamau i roto i te ʻō i ʻEtene. Tae roa mai i teie mahana. Tae noa atu i te mahana e haere ai tātou pāʻatoʻa i te pātireia o Iehova. Nō reira, Māuruuru i tō ʻoutou faʻaroʻo mai, māuruuru atoʻa i terā mau taeaʻe, faʻatae mai ra i te tahi mau uiraʻa, ʻia maitaʻi tō ʻoutou. E tae noa atu ʻoutou e hoa here mā, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. ʻIa tauturu mai ʻoutou, nā roto i te mana o tōna Vārua. E ʻia fāriu mai tātou pāʻatoʻa iāna ra. Te tumu, te ora, tei parauhia, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā e iāna. Pure tātou. Tō mātou Metua here i te raʻi teitei ra. Māuruuru i tā ʻoe faʻataʻa mai nō mātou, ʻia ʻāparau mātou i te parau nō niʻa mai, te parau tei hōroʻahia mai, te parau faʻauruahia, tā ʻoe ra parau i roto i te Pīpīria, tā mātou e ʻoaʻoa nei ʻia hohora i mua i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou te feiā tē faʻaroʻo mai ra. E ʻia ʻohipa atoʻa te Vārua Moʻa i roto ia rātou, ʻia hōroʻa i te māramarama, ʻia pāpū ia rātou, ʻia ʻite rātou, e ʻia nehenehe atoʻa rātou, ʻia haere mai, ʻia ʻāmuihia i roto i te feiā i tāpaʻohia, nō te haʻamoriraʻa ia ʻoe, e te haʻamoriraʻa parau mau, e te haʻamoriraʻa atoʻa ia e ʻāfaʻihia, e tae roa atu i roto i te tau mure ʻore, ʻia haere mai ʻoe, tō mātou Fatu here ariʻi nui e Ietu Metia. Tō mātou Metua ē, i te aroha mai. Fāriʻi mai tā mātou pure. Nā roto ā i te iʻoa maitaʻi rahi o tō Tamaiti here, tō mātou Fatu here ariʻi nui e te Faʻaora mau, ʻo Ietu Metia, e te tāmāraʻahia tā mātou mau hara atoʻa. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e hoʻi tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.